السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وقيوم السماوات والأراضين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما مزيدا. ثم أما بعد، يقول المولى عز وجل: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Laya-yi ay aytma, nessen-itt merra. Neqra-tt merra-nneɣ, nessal-as merra-nneɣ. Neɛlem merra-nneɣ annu ay aytma lmut tella, nettwali-tt gar wallen-nneɣ. Neɛlem lmut tella, neɛlem merra-nneɣ ad nemmet. كل نفس ذائقة الموت. Wakken yebɣu yiwen, anda i yebɣu yella, ad t-id-tleḥqeq lmut. Neɛlem merra-nneɣ ay aytma. Walakin ay aytma, mseɛd-is i win i yewwin aɛwin did-s. Neɛlem merra-nneɣ annu ddunit-ayi هي دار سفر. Yeɛni aql-aɣ d imsafren kan. Aql-aɣ d imsafren merra-nneɣ. U neɛlem annu illa-d yiwen wass anda ara nerfed lbagaj-nneɣ ad nruḥ. Walakin amseɛd-is kul yiwen d acu yewwi d lbagaj-ines, d acu i yewwi d aɛwin did-s. Fa Nnabi عليه الصلاة والسلام ay aytma, ibeyyen-aɣ-d annu ddunit-ayi ur teswa d ula d kra ɣur Rebbi lɛalamin. Teswa d ula d kra ay aytma ɣur Rebbi lɛalamin. Anagar win i d-iǧǧan lɛamal ṣṣaliḥ deg ddunit, yerna iwwi-t ɣer laxert. Fa lɛibad merra ay aytma, asmi ara ad mmten, ad awin uẓekka-nsen tlata leḥwayeǧ. يتبع الميت ثلاث، فيرجع اثنان ويبقى واحد. Asmi nruḥ ar lǧanaza, tebɛen lmayet-nni tlata leḥwayeǧ. Ad qqlen sin, u ad iqqim yiwet lḥaǧa. يتبعه أهله وماله وعمله، فيرجع أهله وماله ويبقى عمله. Ad t-id-tebɛen imawlan-is, d leḥbab-is, d lǧiran-is, d idrimen-is, waḥid lɛamal-ines. Imawlan-is d idrimen-is ad qqlen ar ddunit, u ad iqqim lɛamal-ines. Nebɣa ay aytma ad nawi yiwen dders. Nawi yiwen dders s lmunasaba i yemmut yiwen urgaz, نحسبه كذلك ولا نزكي على الله أحدا. Lḥaǧ Ḥmiṭuc, ad t-irḥem Rebbi, ulac win ur t-issinen ara. Fa ay aytma, wi d dders d lɛibra i waytmaten-nneɣ ttejjar imeqqranen, annu d acu ara teǧǧem mbeɛd mi ara temmtem. Ayen i tkesbem merra deg ddunit, wellah ma yeswa ɣur Rebbi lɛalamin azal ifer n tizit. Walakin ayen ara d-iǧǧ d lɛebd d lɛamal ṣṣaliḥ, d ayen kan ara t-inefɛen deg ddunit-is, u d ayen kan ara t-inefɛen deg laxert-is. فالنبي عليه الصلاة والسلام iqqar-d: يقول ابن آدم مالي مالي، فأنى لك من مالك إلا ما أكلت فأفنيت، ولبست فأبليت، وتصدقت فأبقيت. Ur tesɛiḍ d cci d idrimen-ik, anagar ayen teččiḍ ifuk, ayen telsiḍ Ibla, yeɛni yeqqel d aqdim, waḥid ayen tṣedqeḍ ad iqqim. Ayen i txedmeḍ d lxir ad iqqim. Ayen i ssenfɛen zik lɛibad ad iqqim. والباقيات الصالحات, i d-yenna Ṛebbi lɛalamin. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات، lbaqiyat yeɛni d ayen ara teǧǧeḍ d lxir, d lɛamal ṣṣaliḥ. والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Ibrahim ɛalayhi ssalam, ay aytma, asmi yekker idɛa, Ibrahim Lxalil ɛalayhi ssalam, asmi yekker idɛa Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, mbeɛd mi yesteɛref s nniɛam-ines, الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين، ربي هب لي حكما وألحقني بالصالحين، واجعل لي لسان صدق في الآخرين. Ya Ṛebb, teǧɛelḍ-iyi gar lɛibad-inek ذكرى جميلة. Teǧɛelḍ-iyi gar lɛibad-inek ay d-ttmektayen s wawal lɛali, ad hedren fell-i ayen lɛali, ay d-ttmektayen s wayen lɛali, ad d-ǧǧeɣ ater ḥasan deg ddunit. واجعل لي لسان صدق في الآخرين. Ay aytma, Lḥaǧ Ḥmiṭuc, ad t-irḥem Ṛebbi, iɛfu-yas, نحسبه كذلك ولا نزكي على الله أحدا، ممن ترك أثرا طيبا. Lɛibad merra, والرجال مواقف، والرجال مواقف، وفي وقت الأزمات تكشف معادن الرجال. Irgazen, ay aytma, ttbanen-d asmi ara d-ilin في شدة الانكسار والضعف تعرف المواقف. Lḥaǧ Ḥmiṭuc, ay aytma, ad t-irḥem Ṛebbi, d l'exemple, d lqudwa i ttejjar deg tmurt n Leqbayel, deg tmurt n Lezzayer. D lɛebd i yellan, ifka-yas Ṛebbi cci, Allah ibarek. Walakin ur yesɛi ara lxir Ṛebbi. Iqqar-ak cci i yi-d-ifka Ṛebbi, d cci n Ṛebbi, nekki ttjiriɣ-t kan. Nekki sseddaweɣ-t kan. Akka i d lmumen, ay aytma. Lɛebd i yellan, mi ara s-d-ifk Ṛebbi lxir, ur yesɛi ara Ṛebbi, ur yesɛi ara lḥeqq iẓawaliyen, wa ad iɛlem annu idrimen-ayi, cci i s-d-ifka Ṛebbi lɛalamin, ibɣa-yas Ṛebbi lxir, wa issufuɣ-iten deg iberdan lɛali. وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم, i d-iqqar: نعم المال الصالح للرجل الصالح. Twalam, ay aytma, tadrimt taḥlalt, mi ara d-ɣlin deg ufus iṣelḥen, anda ara d-ruḥen? Ayen ifk, ayen kan i yenfɛen lɛibad, issenfeɛ lɛibad, Allah ibarek. Issenfeɛ lɛibad, Allah ibarek. Ibna-yasen-d lǧameɛ din deg taddart-nsen. Ixdem-asen-d la salle des fêtes dinna, i iẓawaliyen dinna. Ixdem-asen-d stade dinna, i ccabab dinna. Ixdem-asen-d ifurgwen-nni, نقل الجنائز مجانا. Wa deg lweqt n Covid, awer d-iṛebbi ussan-nni. Min bayn yellan iɛawen aytma muwallidat l'oxygène deg lweqt n lazma, deg lweqt n ccedda, muɛḍam ttujjar imeqqranen ffren merra. Ur d-banen ara deg lweqt n lazamat, aytma, i d-ttbinen irgazen, ad t-irḥem Ṛebbi. والموقف, aytma, الموقف في جبر الخواطر في وقت الضعف وفي وقت الانكسار لا ينسى. D lmuḥal ad sɛun lɛibad lxir-is, u d lmuḥal ad sɛun lxir n lɛebd mi ara d-yili deg lweqt n ccedda, deg lweqt n lazma, لا ينسى, aytma. ولهذا النبي محمد عليه الصلاة والسلام لم ينسى ayen i s-ixdem Lmuṭɛim ibn Ɛadi. Lmuṭɛim ibn Ɛadi, aytma, d lkafir, immut d lkafir. Asmi i d-iqqel Nnabi عليه الصلاة والسلام deg Ṭṭaif, yettwajreḥ, wten-t iɛdawen n Ṛebbi. Ibɣa ad iqleɛ Mekka, gguman iɛdawen n Ṛebbi ad t-iǧǧ ad ikcem Qurayc. فأجاره المطعم بن عدي، دخل في جواره bac ikcem Nnbi عليه الصلاة والسلام. D acu i d-yenna Nnbi عليه الصلاة والسلام? لا أنساها. Ataya lkalima ay aytma. Tayi, لا أنساها للمطعم بن عدي. Imekta-t-id deg ɣazwat Badr. Asmi i ṭṭfen l'asra, yenna-yak Nnbi عليه الصلاة والسلام: لو كان مطعم بن عدي حيا، yenna-yak lukan yella d lḥey, فسألني في هؤلاء لتركته. L'asra-nni i d-ittfakken, yenna-yas lukan yella d lḥey, yusa-d ifka-yi-d ṛṛay-is, yenna-yak serreḥ-asen, lukan serrḥeɣ-asen. Iwacu? Yenna-yak ur s-ttsuhuɣ ara. لا أنساها لمطعم بن عدي. Wakka ay aytma lḥal n lmumnin في مواقف الضعف والانكسار ay aytma. Lmacaɛir ay aytma i d-iheddren. المشاعر، ولو كان موقف بسيط، ولو كان موقف بدون حراك ولا نطق. Lmawaqif ay aytma في حالة الضعف والانكسار لا تنسى. Mi ara d-yili yemmut yiwen, yemmut-as أعز ما يملك, yemmut-as baba-s, temmut-as yemma-s, temmut-as tmeṭṭut-is, wa ttɛeddiḍ ɣer lǧanaza-ines, wa t-ttɛeẓẓiḍ, k-ixdem yir wannis. K-ixdem yir wannis. Tusiḍ-d ɣer lǧanaza-inu, wa k-ibarek Rebbi. Lɛaks, twalam ay aytma lukan ur tettruḥeḍ ara ɣer lǧanaza-ines, وخاصة ma yella telliḍ من المقربين, ur k-tt-isehha ara. Immut baba, ur tusiḍ ara ɣer lǧanaza-inu. Temmut yemma, ur tusiḍ ara ɣer lǧanaza-inu. Mawaqif uɛrent. Uɛrent ay aytma lmawaqif, mi ara d-tiliḍ في حالة الشدة والضعف, izmer ur k-tt-isehha ara. أمنا عائشة رضي الله عنها في حادثة الإفك, asmi i tettwattaham أمنا عائشة رضي الله عنها، وكانت منعزلة في بيتها، teqqim deg uxxam-is ay aytma, lwaḥy ur d-iwṭir ara لمدة شهر, teqqim deg uxxam-is tettru, terwa imeṭṭawen deg uxxam-is, tettwattaham deg ɛerḍ n Nnabi عليه الصلاة والسلام. Tusa-d yiwet n tmeṭṭut, امرأة من الأنصار, tekcem-d uxxam n Ɛica رضي الله عنها, i wakken ad twanes-itt. Tekcem-d uxxam-is, tufa-tt tettru. D acu i texdem tmeṭṭut-ayini من الأنصار? Tekcem-d axxam-is, teqqim did-s, terwa imeṭṭawen did-s. Ur s-tehdir ula d kra. Teqqim kan tettru did-s. Terwa imeṭṭawen did-s. Teffeɣ. D acu i d-tenna-d Ɛica رضي الله عنها? لا أنساها. لن أنسى لها هذا الموقف. Nekk ur sehhuɣ ara lmawqif-ayi i teqqim-d akka did-i, twanes-iyi. مواقف لا تنسى ay aytma. Kaɛb ibn Malik رضي الله عنه، الذين هم من الرجال الذين تخلفوا عن غزوة تبوك. D rriǧal yellan ibtali-ten Ṛebbi lɛalamin. تخلفوا عن غزوة تبوك. Asmi i ttxelfen ɣazwat Tabuk, ihǧer-iten Nnabi عليه الصلاة والسلام, tlata-nni ihǧer-iten. وأمر الصحابة i wakken ur heddren ara did-nsen. Qqimen akka annect-nni ay aytma لمدة 50 يوما, uqbel ad tenzel ttawba-nsen. Iwṣef-iten-d Ṛebbi lɛalamin deg Lqur'an Lkarim: وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت. Yenna-yasen Nnbi: qqimet kan, ḥaca ma d ayen Ṛebbi lɛalamin kan ara ken-d-ifrun tamsalt-nwen. Ur ihedder ara did-sen Nnbi, ihǧer-iten, ur ihedder ara did-sen, i'mer ṣṣaḥaba ur heddren ara did-sen. Ini-asen tamsalt-nwen, qqimen, ḥaca ma d ayen ifra-yakum Sidi Ṛebbi. 50 yum i qqimen akken. Twalam aytma lḥala-nsen nnefsiya amek i d-iwṣef Ṛebbi lɛalamin? Lḥala-nsen nnefsiya munḥaṭṭa. Ur d-ihḍer ara did-i Nnbi. D Nnbi ur d-ihḍer ara did-i. Ṣṣaḥaba akken ma llan ur d-heddren ara did-i. Tettmajinim-d ay aytma lḥala-s nnefsiya amek? Iweṣṣef-iten-d Ṛebbi lɛalamin deg Lqur'an Lkarim. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت. Tḍaq fell-asen lqaɛa. Bɣan amek ara d-rewlen deg tmurt-nni, ad rewlen, walakin d cwiya n liman-nni i d-iǧǧan. وضاقت عليهم أنفسهم, tḍaq tnefsit-nsen. Akka i d-iweṣṣef Ṛebbi lɛalamin. وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا. Cahad umeslay. Mi d-inzel Ṛebbi lɛalamin ttawba fell-asen, ittazzal-d Kaɛb ben Malik رضي الله عنه ɣer uxxam Ṛebbi, ɣur Nnbi صلى الله عليه وسلم, ifreḥ. Itub Ṛebbi lɛalamin fell-as. قال كعب بن مالك: فلما دخلت إلى مسجد النبي ودخلت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قام إلي. شوف، موقف واحد، بلا ما تهضرت مرة. قام إلي طلحة بن عبيد الله يجري فهنأني وصافحني. فوالله، شوف شو دقة. فوالله ما قام إلي رجل من المهاجرين غيره ولا أنساها لطلحة. Inna-k, wallah, ma yekker-d yiwen akka i yi-ihenni من المهاجرين, anagar Ṭalḥa. Ur ttsuhuɣ i Ṭalḥa, ولا أنساها لطلحة. Lmawaqif ay aytma am tiyaki weɛrent, في وقت العزاء، في وقت الشدة، في وقت المرض. Helkeɣ ur testeqsaḍ ara fell-i. Lɛibad merra shan-iyi, testeqsaḍ ci fell-as. Wallah ara k-ixdem yir wannis. والعكس صحيح, iwɛer ay aytma. من المقربين, helkeɣ ur testeqsaḍ ara fell-i, iwɛer. ولا أنساها لطلحة. الإمام أحمد رحمه الله في وقت الفتنة قبل هذا، نسعى جمع التبرعات لفائدة الجمعية الدينية لمسجد الهدى، قرية تملحت، بلدية خراطة، والله لا يضيع أجر المحسنين. الإمام أحمد رحمه الله في وقت الفتنة وفي وقت الشدة، asmi i d-ɣlan fell-as lmubtadiɛa من الجهمية وغيرهم, yettwamtaḥen mliḥ الإمام أحمد, ad t-irḥem Ṛebbi, في وقت فتنة خلق القرآن. Idɛu deg tẓallit-is. في كل صلاة idɛu i yiwen wergaz: اللهم اغفر لأبا الهيثم، اللهم ارحم أبا الهيثم، اللهم اغفر لأبي الهيثم، اللهم ارحم أبا الهيثم. Yesla-yas-d mmi-s. فقال: يا أبي، من هذا؟ Iwakken tedɛuḍ-as-d kul tẓallit. Menhu d Abu Lhaytham-ayi? Iwakken yestahel tedɛuḍ-as-d kul ṣṣalat. قال: أبو الهيثم. Tura neɛlem ay aytma menhu d Abu Lhaytham-ayi. Yeqqar-d الإمام أحمد، قال: لما دعيت إلى السياط. Wwin-t iwakken ad t-ɛedben, iwakken ad t-wten s ṣṣawt. Yenna-yak asmi i yi-wwin, ɛeddaɣ-d, ijbed-iyi-d yiwen wergaz. Yenna-yak ijbed-iyi-d yiwen wergaz. Yenna-yak dewreɣ ɣur-s, yenna-yak: أتعرفني؟ Tessneḍ-iyi? قال: لا. قال: أنا أبو الهيثم اللص. Yenna-yas: nekk Abu Lhaytham amakar. أنا أبو الهيثم اللص. كتبت في ديوان أمير المؤمنين, ttwaketbeɣ deg diwan أمير المؤمنين, أني, utan-iyi s ṣṣawt, s ukrafaj, utan-iyi 18000 ṣawt. Ɛedben-iyi 18000 ṣawt. فصبرت، شوف، فصبرت في طاعة الشيطان لأجل الدنيا. Kul mi ara d-yaker, ad t-awin, ad t-wten, wa ad iɛawed ad iqqel ad yaker. Wa t-awin, ad t-wten, wa ad iɛawed ad iqqel ad yaker. Iṣber, iɛlem annu ad yaker, ad t-ɛedben, ومع ذلك iṣber. Ini-as: ṣebreɣ, ṭuɛeɣ cciṭan fi ddunit. فاصبر أنت في طاعة الرحمن من أجل الدين. Ifka-yas-d lewṣaya. Ini-as: "Nekk ṣebreɣ 18000 ṣṣawt, utan-iyi, ṣebreɣ, ṭuɛeɣ cciṭan i ddunit." Ini-as: "Ṣber f ṭṭaɛa n Ṛebbi, لخدمة الدين." Lmawqif-nni isuli-as-d lmural-ines. Ini-ak ur s-ttsuhuɣ ara. وهكذا ay aytma. Lmawqif ay aytma ad txedmeḍ lxir d ameẓyan, في جبر الخواطر. Lmawqif d ameẓyan, ci ad t-id-teshuḍ, ci ur s-txeddmeḍ ara lbal, walakin i win ara s-txedmeḍ akken, wellah ma yesha-yak. Wellah ma yesha-yak ay aytma. Wa kum-d-ḥkuɣ ay aytma قصة طريفة, ḥkuɣ-tt-id كم من مرة deg lmunasabat am tiyaka-yi. Yiwen wergaz d amɣar, ini-ak rekbeɣ deg ufurgu. Ini-ak ufiɣ sin lwacul d imeẓyanen akkin, lwacul qqaren deg lprimaire, heddren. Ini-as: "Ma yella tesɛiḍ astilu zzyada ɣur-k?" Ini-as: "Ur sɛiɣ ara." Ini-ak ṭṭalleɣ ɣer deffir akka, ufiɣ wacem lḥal, yeɛni, yetteddu ad iruḥ ɣer lǧameɛ s les claquettes. Yettbin, yeɛni, ur yesɛi ara. Ini-ak ddmeɣ-d idrimen, ini-ak nniɣ-as: "Axxam-mi ad taɣeḍ astilu, ayen i d-iqqimen aɣ-it-id d lḥaǧa i kečč." موقف بسيط إلى حد الآن, illa-d kra? Ha? Ulac, illa-d kra. Iddem-d idrimen, axxam-mi ad taɣeḍ astilu, ayen i d-iqqimen, aɣ-d d acu ara taɣeḍ. Ilḥeq-d yiwen wass, amɣar-nni, nnih deg l'hôpital, yewwi-d yelli-s, yettazzal-d ɣer les urgences. Yewwi-d yelli-s, ilaq ad texdem عملية جراحية في أقرب وقت. Ur teḥwaǧ ara lweqt. Tura tɛam nekni tura ay aytma lweqt-nneɣ, ttazzaleḍ ɣer les urgences, bac ad teṭṭfeḍ rendez-vous, bac ad teṭṭfeḍ rendez-vous, l'opération, kiqqar-as duru, awi-d lkaɣeḍ, awi-nna, argaz atan yettmettat. للأسف الشديد. Mehmum, iqqim dinna, gguman ad t-sɛeddan. Di waqila deg l'hôpital Mustafa Baca. Gguman ad t-sɛeddan, iqqim dinna yettɛassa. Ɛass kan lḥaǧ ma ad ak-d-nlaɛi. Iɛedda-d ccab-ayi ameẓyan-ayi, yellan imɣur, Allah ibarek. Yufa-t-id dinna, imekta-t-id, iẓra-t-id, imekta-t-id. Cci ur tceffuḍ ara, walakin lɛibad ad cfun fell-ak. Imlaqa-t-id: "A lḥaǧ, d acu i teḥwaǧ, d acu i k-yuɣen?" Iḥka-yas, ini-as: "Arwaḥ, tittwit, awi-d dossier-inek." Isɛedda-t ɣer lbluk, ur ifhim ma d azuḥ lḥaǧ-nni, isɛedda yelli-s ɣer lbluk, taf, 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 rapide, ini-as: "Qqim kan dayi, nekk ara k-d-ifrun tilifu-inek." Acḥal ara d-iqqim din deg l'hôpital, 3 ayyam neɣ 4 ayyam, العلم لله. A lḥaǧ, illa anda ara tenseḍ, ulac, arwaḥ ad tenseḍ deg uxxam-iw. Iwacu? Xti-k ccɣel. Xti-k ccɣel. Iwwi-t axxam-is. Menwa d kečč? Ini-as: "Xti-k ccɣel, nekk iceyyeɛ-iyi-d Ṛebbi. Bɣiɣ ad xedmeɣ lxir." Iwwi-t axxam-is, issens, ičča, askuyan irra-t-id ɣer l'hôpital, texdem yelli-s l'opération, إلى آخره. Ass wis sin aytma, ini-as: "Ad tenseḍ deg uxxam-iw, ḥaca ma d ayen twalaḍ axxam-ik." Walakin amɣar-nni أصر, yebɣa ad iɛlem menwa d wayi, menwa d kečč. Txedmeḍ-iyi lxir i merra, ilaq ad ɛelmeɣ. Wis tlata, iggul Ṛebbi, ini-as: "Wellah ur ttekcameɣ axxam-ik, ḥaca ma tenniḍ menwa d kečč." Lxir-ayi merra txedmeḍ-iyi, ur ɛelmeɣ ara menwa d kečč. D acu i s-yenna aytma? Winna d ṭṭbib, a? D ṭṭbib. D acu i s-yenna? Ini-as: "Twalaḍ aqcic-nni yellan ad d-irekben akken s deffir-ik deg lkar? Tenniḍ-iyi-d ax ad taɣeḍ astilu akka-yi, ruḥ ad teqqreḍ." Ini-as: "Leqraya-nni d ayen i yi-yesnefɛen, qqreɣ, qqleɣ d ṭṭbib, atan lḥemdullah tura lxir-ik izwar. Izwar lxir-ik." ولهذا ay aytma, xilla n lɛibad i yellan nessen-iten, izwar lxir-nsen. Lḥaǧ Ḥmiṭuc, ad t-irḥem Ṛebbi. Ulac win ur t-iɛawen ara. وما خفي أعظم. Ayen i yeffren aytma meqqer. Axir merra aytma, ma tecfim, la ma ɛelmeɣ nag Mila neɣ anda, winna isukren akken lmal-ines. Iɛedda akken la vidéo yettru, yeẓra la vidéo-ines, ines la tesseɣliḍ-iyi-d imeṭṭawen. Iruḥ ɣer ɣur-s, ifka-yas 100 melyun. Lxir-is aytma izwar. Lɛibra wakk annect-ayi, d acu ara d-nawi d dders? Ad nawi dders i waytmaten-nneɣ ttejjar. Atan itteddu-yaɣ-d lɛid ameqqran aytma deg lxir d lehna. Icaṭ-akum i tɛessem aytmaten-nwen. Cak lɛid ameqqran akka i txeddmeɣ, akken i s-qqaren, tamrart deg tɛerqeqt-nneɣ. Agdet Rebbi, wellah azuḥ ma tewwim deg ddunit. Azuḥ ma tewwim deg ddunit. Wellah ayen ara tessenfɛeḍ ayetma-k, d ayen ara tawiḍ lɛamal ṣṣaliḥ. أسأل الله عز وجل أن يختم لنا بالحسنى. هذا وأكتفي بهذا القدر، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.